Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ñañepyrũ jeýma ñane rembiapo ko este día aragua hérava hína. Ja'atoralo hermano-kuéra, Roy de Emilio Vázquez ha Radio WhatsApp nemoirũ jeýva hína. Más 595 985 162 975 ñane pumbyry popegua aníkena pende resarái peñatohãi hag̃ua ha péina jaha jeýma oñondivepa guasu. Aguyjéke Roe Sergio ojapoháre ko tembiapo rehe g̃uarã avei emyapesãiháre hína yvytupepóre Radio WhatsApp rupi audio ha'éva hína ka'ay ha torã ha péicha avei ta'anga rechamýi rejapóva hína rohupi hag̃ua Facebook ha YouTube-pe. Péicha enterovetéva jekopytýpe jaguata jeýma jaha oñondivekuéra ko este día ára jaikévo ñande estudio la carta del apóstol Pablo a los Efesios ryke'ykuéra perekóva pene kuadernomi pende lapimi pemopotĩke Pejapóke lugar, pejapóke espacio pemoinge hag̃ua ko kuaapyrã pene akãkotýpe lo mitã. Péicha ha'e hína más 595 985 162 975. Péa ha'éma hína ikatu hag̃uáicha lo mitã pegueru pende perukami pende mensaje, pende jehaipyre, pende ñe'ẽpu, audio, pende ñeporandu. Péicha avei peipotáramo pomoirũ oración, vigilia, pejerekopaite umi herramienta hína de Yahweh. Ñañekomunika hag̃ua Yahweh ndita'ýra Yahshua HaMashiach rupive, ryke'ykuéra, perukasemi og̃uahẽ pende jopoimi, pende ñepytyvõ, pende sedaka, péa ha'e ñane línea personal lo mitã, péicha jaha hese hína. Poromyangekoipaite ko hína péa ko tembiapo rupive, kuaapaitéma lo mitã hína ka'ay ha Torá. Na ñande día, lunes a viernes, péa ha'e ñande día hína. Ha jajapo chava ha domingo katu jajapo jambyaty la preguntakuéra, jarresponde pregunta completo, jaanota, japrepara jeýma ñande estudio lunerãicha ikatu hag̃uáicha ñasẽ jeýma yvytu pepóre lo mitã ñañopytyvõmba guasu, jahendu, jakrese, jakakuaapa oñondive juntopa, juntos como hermano. Mba'etekói oĩva japurahéi, máiko, eh. Ha las pina ñaimo'ã ñaime la verdad será, eh. Mombyry mbyry jaha buscando esa verdad, eh. Ah, qué pea. Efesios capítulo 6, verso 10. Péma pe ojeikéta. Peango, bueno, ndéngo, ndéngo la ateo ndi. Peango eñemongeta reíta nde la ateo ndi mba'e ha'ekuérango ndoroviái la ha'ekuérango he'i ndoroviaiha la existencia de un ser creador, entre comillas de un Dios he'i kuaa, ya. Ha ndoroviái la umíva, entonces mba'éicha piko nde eréta chupe la de, nunca oĩngo nde'imo'ãi nde la demonio umi oexistiha, ya. Entonces, si no cree que existe un creador, un Elohim, ndogueroviáirõ la Yahweh oexistiha hikuái, ha'ekuérango ndoreko la mba'éichapa supuestamente ha'ekuéra la ojustifica aja la existencia de las cosas, pero ndaipýi naiñakãi aĩgo. Ha pregunta py acá si el ateo, ellos creen en la, creen o no creen en los demonios. Ha ateo, ah, que no cree, teos, ateos, no cree en dioses kuéra, sin creencia en Dios, que no tiene su, en su ideología no existe, no existíri la Ñandejára la ijideapekuéra, la ijeroviapekuéra, está fuera de. Entonces, ha mba'éicha piko upéicha oroviáta hikuái la ndoroviamo'ãi ha'ekuéra la demonio oexistiha. Porque hay algunas congregaciones, ah, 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 ah. Mba'e mba'éicha se explica entonces. Porque hay algunas congregaciones que creen en Yahweh, pero que no creen en demonios. Irraroitéiko péa che. Péa aiko algún tendencia pyahu jeýma hína por lo menos. Mba'e che upéva. Mba'e será la ifilosofía, mba'e la i, mba'e la oargumenta hikuái entonces. Bárbaro la Biblia. Yahshua piko, Yahshua piko, entonces la oración de liberación umía Yahshua ojapo va'ekue mba'e upéicha. Mba'e he'i ha'ekuéra umíare. Ahí ya cambia la cosa. Si, si es ateo ha ndoroviái voi la Biblia, ha ndoroviái la Ñandejárape, que jarekoha un creador existente. Ah, bueno, upéicha ja'e chupe. pasable allá porque la lo mismo no roviamo'ãi ointende la demoniokuéra he'i allá, pero que crea en Yahweh o que crea en un creador ha upéi he'i nde la ndoexistiriha la demonio la irrárova. Péa la irrárova cha. Y hay que ver en qué se argumentan allá, porque ñande jareko la Biblia ve la Yahshua ojapo hague liberación. E inclusive he'i umi fariseo pe la pejemína che peẽ mba'e poder-pepa la pene ra'ykuéra la pene heẽ omosẽ la demonio he'i. O sea que mba'e upéva che. Peaveriguavéna ñandéve ã ha péipe che moengekoimi ñainvestigave pe iporã jaikuaa hína. Mba'éicha oñedefende hikuái la mba'éicha he'i la entonces la mba'éa la ojapo va'ekue Yahshua upéicha, cuánto che la aikuaase. Bueno, ha ñañepyrũ hag̃ua oĩ clavo ñane akã mbytépe oĩ la lo mitã ojapóva mi pregunta. Ha péva che ja ecolocado mba'éichata la ocreéta la Ñandejára Yahweh-pe ha ndocreemo'ãi la demonio. Mba'éicha upévane. O sea, hay que preguntarle a esta congregación si creen en Yahshua HaMashiach también. Porque oipurúpa hikuái la Biblia, mba'éichapa oñe ñantero jafrondeárã lo mitã. Hoy día con lo mitã ofundánte imagina peteĩ religión, chamigo. No. Ha'e ojapo peteĩ idea ombyatymbyaty alguno-pe oseguido iseguidores-kuérape oabríntema peteĩ iglesia. Ha'e oimo'ãháichantema a veces ni ndoipurúi ni Biblia ha umíva la secta hína. Curioso péa. Pe investigavéna ñande ha pembou ñande la informe ja analiza péa. Este, mba'épa peẽ pepilla, mba'e mba'épepa ojevasa hikuái. Jahechami mba'e información-pa peme'ẽ che aja. Ja jaikuaave hag̃ua, jajeprepara hag̃ua ko'ã jadesenmascarárã ovy'ai la cosa. Sí, porque ateo ndoroviái mba'eve, no, no existe para el Dios. O sea, no, ndaipóiti poder superior mba'evéichagua. Ha péva ndaha'éi. Estos no son ateos. Nada que ver, la oroviárõ la Yahweh, si cree en un ser superior, en, en, en el creador, pero que no cree en los demonios. Bueno, jahechána mba'épa ñande apóstol Pablo upéicha, apóstol Pablo oiko upéicha apóstol Pablo oiko upéicha oinventapaite ko'ã ápe jaleéta hína. Efesios 6, 10, 18. Jahechamína Reina Valera mba'éva he'i. Ha péicha ko chamío. Emo'ã'ỹ nde ha onase, onase oho ore reheko he'i que jepeakuéi lo mitã isecta. Que ainventanteha, que añe'ẽmba rei, que chejeheguínteha, pero sin embargo mave ndaikatúi orrefuta la. No. La, en el sentido bíblico. La secta, sectario, ojeapartáva de la fe allá. Pero en el sentido bíblico, un, un, una secta también es aquel que no, no tiene la, no predica o, o ndohói la palabra reguati secta. Por ejemplo, peteĩ no he'ínte la cosa no fundamentái en la escritura. Esos son sectas. Pero che, por ejemplo, na chemandu'ái ápe la aipo ainventapa rei hague peẽme cosas ha name'ẽi peẽme sustento bíblico. Y este probablemente peanalizamína, peinvestiga, peporandu, katu pejapo chokua pregunta, nda'éi upe haguére nde'iséi que peẽ peparticipáma hendiekuéra, no. O sea, pe apóstol Pablo he'i hína Efesios 6, 10, oho hese hína oexplica la armadura umía, 10, 11, no tenéis lucha contra carne ni sangre, sino contra potestades, mba'e ha'ekuéra umía he'i. Umi espíritu demoníaco Yahshua onuhẽ va'ekue umi persónagui, mba'e ha'ekuéra he'i umíare, orekóiko hikuái oipurúiko la Brihadasha, la Nuevo Testamento, tiko mba'e. Peinvestigárõ chupekuéra chimundo. Ha'éma vea. Jahechágui ñande guéicha, vamos a lo nuestro. Ñande atu jaháta chupe hendy, ápe he'i voi. Según Reina Valera, por lo demás, hermano mío, fortalecegos en el Señor y en el poder de su fuerza. Vestido de toda armadura de Dios para que podáis estar firme contra la acechanza del diablo. Ma'ẽmi. Ma'ẽmi. Ha péa aiko ndoexistíri upéicha. Mba'etekóta che. Qué bárbaro. Ha avei claro, Reina Valera jepe oacepta la upéve jepe oĩnte hína la oexistiha la mal, el enemigo, diablo, acechanza hína. Ha la péa ko ko movimiento péa según lo mitã ápe oaparece ocreea la jaguépe pero ndocreéi la demoniokuérape iformal guéicha. Acechanza. En guaraní he'i. ¿Cómo sería acechanza en guaraní? Áke péa. Áke péa, ja'éma. Ja'eko la ñande, ñande Biblia. 6, por demás fortaleceo, péa, en el poder de su fuerza, vístase toda armadura de Elohim para que puedan hacer frente a las Péape he'i intriga del acusador. Avei jetu'uvéma intriga, acechanza. 11, 10, 6, 11. Ah, jahecháta la guaranípe la acechanza. Che aikuaa hína, pero amañáta péapa oho hese he'i. Acechanza. Eh, pemoĩkena pene armadura completoite oúva Ñandejáragui ikatu hag̃uáicha Peñemoĩ mbaretépe umi ñuhã oipurúvape añágui. A'ave. Trampas ocultas o el que anda a ocultas para hacer un mal. Kañyhápe oikóva ha omangea. Ha ojapo nde trampa'i, acechanza, al acecho, japeligra okañy hína, omangea nde hína. Péa hína la Acechanza. Sí, jechami. Ha ha Satán ha idemoniokuéra mba'e neimo'ã omangu hikuái heẽ. Peteĩ emakanea'imi nde heẽ, eflojea en la fe, o sea, heẽ, eñepyrũ eñembo eabandonase la nde fe, eheguase a querer tomar como un juego esto de cumplir los mandamientos, de obedecer a Yahweh, ha nahániri, un pie en los mandamientos, otro pie en la libera, en la, en la libertad, un pie en, el, en la congregación, otro pie en el mundo. Ha pépe líto. Pero la una vez ha'e pues hína la tormenta o lo mitã, la ñande ventana, la ñande rokẽ umía ya ikatuháicha jaasegura, porque opa omaña michĩmi ombovy ha'epa jalítoma. Omopu'ãmbaite nde sarambi oiko. Ha peichaite nde aĩko péva omangea upearã hína. Teĩ michĩmi epyrũ vai ha ne ñarrepentíri ha esegi la nde la nde pekádope. Lo mismoite que embojuruvy hína la tormentape la ne rokẽ hína. Sarambi ojapóta nde'íva, omangeágui voi ha'e. Ha'éko la tiempo oreko nde de sobra. Mboy mil áñomata la omakanea hague. ¿Cuánto hace que le cuánto hace que le hicieron la trampa a Adán y a Java? A Eva. ¿Eh? Mboy, mboy mil áñoma oiko más o menos oiko hague hína. Eh, según el calendario ñande ave eh, algún calendario bíblico ve ya 6000 potáma hína. Campeón ko ha'e la upévape la trampa-pe. Eh, así es que no convenido la crear problema la eh, ejugase al ser eh, creyente en Yahshua y ha péi atu eñembo eh, kañyhápe'i, eñemboyképe'i ha un pie en el mundo jevy, no. No, amigo. O santo o nada. O escogido o fuera. No, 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 no. Ndaipóri frío ni eh, ndaipóri na'ápe eh, tibio'i. Eh, o frío o caliente o chau. No, con esto no se jode, amigo. Acechanza, omangu hína, eh, omangea hína, opreparapaitéma la itrampa, la iñuhã, eh. Aníke jekuida, aníke eho por otro lado, porque nde eikuaa oĩna la moõ Tupã nde guata, mba'e Yahshua HaMashiach, yo soy el camino, la verdad, mba'e la he'ise upépe, che aru peẽme la Torah, eh, pecheseguína che, chéngo ambo'e la Torah, la mandamiento, la instrucciones de Yahweh, ha che cheseguírõ peẽ tape porã peseguíta, añetehápe peĩta. Ko pepiáramo chugui, Ñasẽramo chugui ha ja ja jarã la ñane akã ñane akãre jekose carretilla mba'e oikóta máva omangea ñanderehe hína. Con todo su trampa, con todo su ejército ñande charquea hag̃ua. Ha képea. Anda como león rugiente he'i. Para devorar, hecha, hecha. Ko epilláivo. Mba'e ojapo umi ndépi ndehechái umi documental Discovery kuéra. Ou la búfalo che compañero. Ko ndaha'éi hína la ejarráta embyapajere aity ha ejapo che ejaposéva hína. Péro mba'e ojapo la leonkuéra, ou hapykuerikuéra ha ou hína. Ha peteĩ ojeapartárõ búfalo distraído peteĩ. Ndaikuaái che mba'épa ápe heve la pasto ajeheháta la manágui, ndaikuaái che mba'épa la ijidea umi búfalo. Oñemboyke'imi, oabandona la grupo ha upépe ojevolea hese mitã leonkuéra che compañero. Upépe chau. Pero mientras está ahí con el grupo, ndaipóri og̃uahẽ ndéve. Ombyapajereimi leónpe he'ive ahí. Ha upéicha ñande fuerza de búfalo jareko en comunión ñaima oñondive jajoprotegepa. Pero la uno osẽ la manada ha oiko iñakãre carretilla-icha upéivi. Oabandona la fe, oabandona la escritura, oabandona la mandamiento, oabandona la iñoración, nambrena. Máva jurúpe ohóina, máva ñuhãpe ohóina. Che jágui che. Epillamos oĩ upéva mba'épa oikóta chi. Vuelve, vuélvete, vuélvete, pya'éke che irũ, pya'éke á nde pyhombogue peteĩ ñuhãpe, o sea, opombogue nde rehe la pe kañyhápe oĩva hína. Sí, sí, hay una Valle upa la pe música pe ahí che mandu'a oĩna. No descansa, el diablo no duerme. Ha'etéma, ndokéi. Está intentando intimidarte para que te vuelva. Ah, ha'ete vaina. Pillaigo. Oime ha'e omangea nderehe hína, ha'e ne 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 nera'ãta hína ikatu hag̃uáicha ejeheja. Vai vai che mandu'a hína yma guare pe música-pa. Y bueno, péva la idea hína, acechanza. Pero ñande ñaĩ'arã fortalecido. Fortalecido. Mba'éicha he'i 6, 10, 20 ko jaleéma ja. Por lo demás, fortalézcanse en el Maestro. Máigo la ñane Maestro. ¿Mm? Entonces, mba'éicha ojefortalece va'ekue ha'e, Yahshua. ¿Cómo se fortalecía Yahshua? Mba'e pio ha'e pio eh, ndoorái voi, eh, nomeditái voi en la escritura, idesobediente, ndokumplíri voi la mandamiento, eh. Araka'e mba'e. Ahí estaba la fortaleza de él. Ñande omba'eteko hína. ¿Mm? Nde, eh, amáke eñemyatĩ'ỹ eobedece hag̃ua Yahweh-pe pio nde ejefortalece hína. No, upépe ejedebilita che compañero. Háke la búfalo kane'õ, búfalo distraído'i. Eh, ha, la misma cosa he'i, la oveja también he'i, si se apartan es presa del lobo. Ah, bueno. Entero, ah, bueno, a la, todos los animales entonces, ovecha la en grupo de manada oiko ojeaparta ho'úma chupe aparato. Ha ñande ovecha he'i. Ejeaparta nambikapa chupe si no perdemo'ãi tiempo hína. Así es que, bueno, chami mba'e ikatu ñanohẽve pévagui. Eh, eh, no, no. Acá vamos a explicar esta pregunta. ¿Por qué la Reina Valera dice el Señor se refiere a Yahweh o a Yahshua? Y la Vin dice maestro. Versículo 10. Cierto, güey. 10. Por lo demás, hermano mío, fortaleceos en, ah, mira, en el Señor y en el poder de su fuerza. No, a yo refería a Yahshua. A ver, vin y por de maestro. De la vin he'ía upéva ha'éma hína. Vaya emoĩ ko kueheve ani eñeconfundíti. Si vos tenés ya la vin y si vos en tu vin dice que se refiere a Yahshua, es porque es Yahshua. Sabemos que la Reina Valera, la término Señor umía o mezclapa ya. Señor Reina Valera vea, bueno, más vio la Señor a ver ya. Madre la Señor he'i hína ya. Entonces, entendés hag̃ua ahí eñatende la y contexto re. Pero la forma más correcta es el maestro. Maestro. Entonces, Entonces ya entendemos, la BIN, o sea que en la BIN que yo tengo, si vos tenés la BIN, y yo creo que en todo está así, este es 2018 ya. Hoy 2011, celular peñemboguillía, ajá, upéichante ahí ngoreko. Así es que si ahí te dice maestro, es maestro, es Yahshua. O sea, ndikatúi ave confundí. Será si es Yahweh, si es el Padre. No, está hablando del Hijo. La fortaleza del Hijo. ¿En qué consistía? Angete oĩngo ha'e che hína kuri. Allá. Porque Yahweh oye fortaleza, él es la fortaleza. Ha'e oĩngo la poder, ha'e oĩngo la supremacía en poder, supereminente poder. Chugui oĩ ofluir, chugui oĩ osẽ, chugui oĩ pytuhẽ la poder, allá ha'e oĩ upéva. Pero ápe 6:10-pe no, no está hablando de Yahweh. Eñepyrũna, eñatendéna la he'íva para que por lo demás, hermano mío, fortaleceo, espera ya cambiáta chupe, ñamoĩta fortaleceo en Yahshua ñamoĩta chupe, entendé hag̃ua. O en el maestro. Y en el poder de la fuerza del maestro Yahshua. Epilláva. Ha eñatendemi iguýpe mba'épa he'i. Vestido de toda la armadura de quién. Ahí ya te especifica. ¿Verdad? Debe ya sí. Pero ahí en el versículo 10 habla de Yahshua. En el versículo 11 habla de la armadura del papá de Yahshua, de Yahweh. Ya entendemos lo mira. Este, upéva oimo'ãingo che ha'e peẽme la BIN pe peguerekóramo upe BIN he'íva, upéva jarrespetáta. Pono oiko la péicha la confusión. Pero oĩ porãnte aigua jaexplica kóicha la ontendemi hag̃ua lo mitã. O sea, la ijehegui aénte Yahshua ndaha'éi la ha'e orekóva la fortaleza ha la fuerza. No, ha'e orrecibi jey de un ser superior. Mi padre es mayor que yo he'i ha'e. Yahshua recibía del Padre la fortaleza, la fuerza. ¿Por qué? Porque, ¿cómo? Má ome'ẽ chupe la Espíritu Santo. Yahshua piko ha'e ijehegui jeýnte onohẽ la Espíritu ome'ẽ ijupe. No, la Espíritu Santo, no. Acuérdense de que él recibió, fue ungido por el Padre. Cuando oñemongaraika guare, oñapymi guare, Juan Bautista omoñapymi guare chupe, osẽ ojeabri la yvága ha osẽ peteĩ ñe'ẽ ha ou peteĩ paloma, oguejy iñakã ári ha péa che ra'y tee, péa ke pepena, pehendúke la he'íva. Ha upéva nde elee jey lo mitãme ha nontendéi jey la Yahshua ha Yahweh ndaha'eiha el mismo. Este es mi hijo amado, a él han de obedecer, escúchenlo, a él han de obedecer. Pehendu la he'íva, peobedece chupe. Ojebautisa Juan el Bautista obautisa gua'e chupéngo péva. Peleéntena. Ari oguejy jeýti paloma en forma de paloma la Espíritu Santo jeygue. Ha upéva ndaha'éi Yahweh. Yo Yahweh oikóta paloma. Ha'e chupe mavave ne'ĩra ohecha he'i la Biblia. Nadie le vio jamás. Entonces vio si vos decís, ah, ahí está Yahweh en forma de paloma. Ea, entonces ya jahecháma la Yahweh, ¿verdad? No. A él nadie le vio jamás, chamigo. Hetaiteve ya explica, vea. Entonces, ñande jajefortalece hag̃ua, o sea, jareko hag̃ua upe fuerza espiritual, firmeza en la fe, péva la fortaleza hína, fe con fuerza. Ani ñane fe raquítico, kangypa rei. Ya. Entonces, ñande jajefortalece arã, japysakami péare, ñande la ñanembarete, la ñande jerovia onohẽ arã mbarete Yahshua jeroviágui ha jajerovia arã avei Yahshua-re. Pepilláva hína. Fortalecerse en la fe del Maestro Yahshua y fortalecerse en la fe en el Maestro Yahoshua. Epilla yo. Mba'évape ojevasa va'ekue la ife? ¿En quién creía? ¿Qué creía? ¿Eh? Mávape ha'e oguerovia al Padre. Mba'e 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 ha'e la oguerovia la mba'e ha'e la oprofesa que ha'e orekoha peteĩ Padre Todopoderoso aja. Bueno, ha upéicha nde ñande jaroviarã. Nosotros tenemos que creer en, en lo que en quién creyó Yahshua. ¿Y qué creía Yahshua? ¿Qué creía Yahshua? La promesa del Padre o su Torah y la profecía que se cumplía en él. Ha ñande? Mba'e ñande jarovia. Creemos en el Padre y tenemos que creer también en su promesa, en su Torah, en sus mandamientos, ¿eh? En sus profetas, en sus profecías. En sus profetas es a lo mitanga o ya rayitamos otro lado. No, profecía en escritura. Bueno, ahí está la fortaleza nuestra. Creer en, el, en lo que hizo Yahshua. Eso es creer en Él. Para lo que pregunta. O sea, ¿cómo es creer en Yahshua y cómo es creer en lo que creyó Yahshua? Es para la explicar. Creer en lo que creyó Yahshua, creer en el Padre y creer en las promesas del Padre en el cual creyó Yahshua. Creer en la Torah, en los mandamientos que entregó el Padre a su pueblo. Upéva Yahshua orovia ha opredika ha okumpli. Ha umi profecía he'i. Bueno. Ha upéicha nde rango ñande aĩ. Ha mba'éicha jarovia la Yahshua-pe? ¿Cómo creer en él? O sea, ¿qué tenemos que creer de Yahshua? Sería la pregunta. ¿Qué tenemos que creer de Yahshua? ¿Eh? Que Él es el Hijo, el enviado, el Mesías, que Él no es Yahweh. Aníkena ág̃a ja'a jeýma pévape, ág̃a ha ñañepyrũ jey de nuevo ág̃a pe la debate. Eh, el Padre le reveló a, al Hijo. Cuando a Pedro, Pedro mba'e he'i guare. Eh, es, mba'e, mba'e, mba'e he'i Yahshua oporandu guare Pedro orresponde. Sí, Yahshua preguntó, ¿quién dice la gente que soy yo? Ah, ta, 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 ta. Ha peẽ mba'e peje che ha'eha. Tú eres el hijo del Elohim viviente. Tú eres el Mesías, el hijo del Elohim viviente. Ha he'i chupe Yahshua, Añetetére, Pedro evy'aite ñevendesietéta piko porque péva no, no, ko revelación ndoúi ndéve de hombre, de carne ni sangre, sino de mi Padre que está en el cielo. O sea, los discípulos creyeron que Yahshua era el Hijo, que no era el Padre, sino que Él era el Hijo. Añande? Claro. Ese fue... Ah, que upévango apóstol Pablo. Ha upéva oĩ hína Efesios 1:3-pe oĩva, que dijo que Yahshua tenía su Elohim y tenía su Padre. ¿Ves? Mba'éicha la ha'e jeýrõ la del Padre la umícha aja. Entonces, peteĩ versículo oĩgui la ñande ja ñantendesérõ ñantende hag̃ua la jaroviasérõ la jarovia hag̃ua la Yahshua orovia akue. ¿Qué creyó Yahshua? Ha ñande mba'e jarovia hína. A veces ñande otro ladoite jaha ndajaroviái la orovia akue mba'éicha pio. Una cosa es creer en Yahshua, ¿verdad? Pero otra cosa es creer lo que él creyó. Ha upéva los dos el mismo, ¿verdad? Nde eroviárã la ha'e orovia akue, ha eroviárã la ha'e mávapa. Peẽpe si, pe ja ha erovia porãrã aívy. Ndaha'éiti fe errónea la erekórã respecto de su identidad. La mávapa Yahshua. Otra cosa, jaroviárã ha'e la ojapo akue, ciertoha. Ha jaroviárã lo que ha'e ko'ág̃a ojapóva, ciertoha avei. Mba'éta ha'e la ko'ág̃a ojapóva? Ointercede ñanderehe en la diestra del Padre. Porque hay un solo mediador entre Elohim y los hombres, Yahshua HaMashiach hombre. Primera Timoteo 2, 2.5 digo. Así es que upéva ñande jaroviárã ko'ã mba'e. Ahí es, esa es la fe en Yahshua. Ani pemalinterpreta, yo creo en Yahshua nde'iséi hína que nde erovia que ha'e el Padreha. No, nde la nde ere yo creo en Yahshua, nde erovia que ha'e el Hijo, que él es el Mesías, el ungido, pues he'ise hína. El Salvador, el enviado del Padre. Allá. Entonces, que murió, resucitó y que está a la diestra del Padre. Está la ñande jerovia hína, ointercede ha ñande rehe, ha ou jeytaha hína, oforma hag̃ua la irreino ha ñanemopu'ã hag̃ua ñamanómaramo ha ñanetransforma hag̃ua ne'ĩra ojarreina hag̃ua hendie. Upéva la ñande jerovia hese. Upéva la nde fe. Entonces, nde rekói rupa upe fe la nde fortaleza, ndaha'éi fortaleza. De gua'u de cartón chamío. Haite hykupáta. De paja. Katu cualquier momento ovevepáina. No, ñane fortaleza bien fundamentado sobre, sobre la roca, que también simboliza la Torah, los mandamientos, la instrucción de Yahweh, que creyó Yahshua. Y la roca también simboliza la fe y, la y la fe que por revelación adquirió Pedro? ¿Cuál es la fe que por revelación adquirió Pedro, que también se conoce como piedra? Que Yahshua es el Hijo, el enviado del Padre. Mateo 16, 16, 17. Péva piedra ahí. Entonces lo mitã malinterpretapa hetaitei mba'e oĩ lo mitã ontende vaipa. Piedra oimo'ã Yahshua nde mo'ãi aja, no. También él, él es, se le conoce como, como roca, ¿verdad? Pero hay que ver el contexto de cada cosa, ñantende porã hag̃ua ryke'y. Bueno. Claro, creer lo que él, que él creyó. En ese sí hay problemas. Porque no muchas congregaciones creen lo que Yahshua creyó. Así es. Ah, la mayoría de las congregaciones creen en Yahshua, pero mba'e la orovia hese. Cada uno oreko concepto diferente la de Yahshua. Eh, para algunos Yahshua es todo y para otros es Yahshua, para otras congregaciones Yahshua es también el Padre y es el Espíritu Santo. Para otras congregaciones, para solo Jesús, solo Yahshua. Ha'epaite jeýpe upépe. Ah, bueno, al mismo pe jeýnte upéicha. Ha la ha'e ami, ndaipóiti entre las mismas congregaciones cristianas pues hay diferencia de doctrina en cuanto a la identidad de Yahshua. Diferentes formas de creo creer la mávapa la Yahshua. Pero ndohói la Biblia-re upéicha. La Biblia muy claroitei ñanembo'epaitéma mávapa ha'e. Entonces, la fortaleza, qué bárbaro. Sí, me, la nde fortaleza, o sea, imbaretevéta la nde jerovia. Imbaretevéta la nde confianza, la nde fuerza espiritual, la nde eikuaa porã mávapa la el Padre ha mávapa la el Hijo. Ha mávapepa orovia va'ekue la el Hijo, mba'épa la orovia va'ekue. Eh, mba'éichapa orovia va'ekue. Mba'ére ha'e hetaitei mba'e ojapo. Eh, moõ pevépa ñande ikatu jajapo umi ha'e ojapo va'ekue. Mba'épa la ikatúva jajapo umi ha'e ojapo va'ekue apytépe. Ñande iko ñaĩ aĩ habilitado jajapo hag̃ua umi milagro. Eh? Claro que sí. No, odependéma upépe la fortaleza de la fe-re, la mba'éichapa erovia. La erovia vaipa mba'eve ndejapomo'ãi. Así es. Mba'e oĩ aveine. ¿De dónde entonces sacaba Yahshua el poder que operaba en su fuerza? ¿De dónde entonces sacaba Yahshua el poder que operaba en su fuerza? Ah, bueno, ha pévape oĩmbo la jaha hína. Del Padre, claro que sí. La oración, la obediencia. Ha'e oayunákuri ahí. Ñande umi ikatu jajapo avei, ikatu jaobedece avei. Ikatu jaora avei, por supuesto que sí. Ikatupaite la ojapo va'ekue, ikatu jajapo avei. Ñañeha'ãramo hese. No digo que haga al pie de la letra como no, pero ñañeha'ãramo. Hetaitei mba'éva ikatúta jajapo. Ha upépe jajefortaleséta. Ñande ñaimitáva japy'ara'ãvo ñaha'angárõ Yahshua HaMashiach-pe la iconducta, la icarácter, la ha'e iñobediencia-pe ha la hi'acto-pe, la ojapo va'ekuépe, mba'eichaitéiko la ñande fe-ta aja. Mba'etekóta che ápe. Está buena esta pregunta. ¿De dónde sacaba Yahshua el poder que operaba en su fuerza? Resulta ser que hay otra cosa ahí, a ver. Antes de Sarai, la Espíritu Santo hína la todo el, o impulsar la mayor fuerza, el poder del Padre, que es el Espíritu Santo que estaba en Yahshua. Hína la otra respuesta me'ẽta ahí ág̃a ni che Sarai, yo che ko che ñe'ẽngatúi. Osẽ ñe'ẽ oĩ ko chupe ág̃a. La ha'éta va'ekue hína ya que enterovéva ñande jareko como humano jareko pe fuerza. Pero péva ko mbarete ko fuerza humana oikotevẽ peteĩ poder sobrenatural. Ha péva ko poder sobrenatural solamente ou del Padre. Ha bueno, ha upépe ñamoingéta la Espíritu Santo, esa ñasẽ jeyta ndoĩvo chupe. Hechos 1.8. Ah, Katu jahechami Efesios 1, 19, 21 eh. La Yahshua-pa moõi oadquiri la poder, eh? Su preeminente poder, grandeza, eh. Yahweh ome'ẽ hague chupe, opa upe poder-pe oopera Yahshua-pe, omopu'ã hag̃ua chupe upe te'õngue apytégui. Mba'e hague? Espíritu Santo. Entonces ñande avei ikatu ja, ja, jaadquiri péa ko poder, el Espíritu Santo, la, para tener esta fortaleza. Porque una promesa también, ñandéve g̃uarã, la jarrecibi la Espíritu Santo. Más lo recibi el Espíritu Santo, el que se bautiza en el nombre de Yahshua HaMashiach, ¿eh? Hechos 2.38. Ma'erã jarrecibi la Espíritu Santo, jacumpli hag̃ua los mandamientos del nuevo pacto, según Ezequiel 36, 27 ha Jeremías 31, 31, 33 ha Hebreos 8, 10. Ha la pina. Mba'e oipotave. Mm. Eh, ¿Qué pasaría de nosotros si solo aceptamos a Yahshua y no recibimos el Espíritu Santo? ¿Qué pasaría de nosotros? O sea, ¿cómo sería nuestra vida lo que sería la, lo más correcto? Mba'éichata la ñande, ñande jaikovéta la jacreente Yahshua ndajarekói la Espíritu Santo. Ñatumo'ãi jacumplir la mandamiento. Hetaitei mba'e nahesakãmo'ãi ñande. Solamente jacreéta Yahshua, pero hetaitei cosa ndojerrevelamo'ãi ñandéve, porque mba'e áre ojerrevela, por medio de qué se nos revela los secretos del Padre? Por medio del Espíritu Santo. O sea, alguna religión oĩ pévape. Sí, cierto. En alguna religión está en esto. Creen en Yahshua, pues no tienen el Espíritu Santo. Por eso que no se les revela muchas cosas. ¿Cierto? Hay muchas religiones, algunas religiones creen en Yahshua, pero no recuerda el Espíritu Santo. O sea, ¿cómo sería la vida de ellos? Lo, a lo mejor por anduce a ver allá. Ha ndorekói revelación. Upévare la ojavypa he'ive. Upévare la ha'ekuéra ojeequivoca hetaitei hetaitei punto. Ndaikatumo'ãi ojustifica nde la idoctrina la Biblia itére. Katu ome'ẽ nde mala interpretación, sí. Entonces, otra cosa, ñande la Espíritu Santo ỹre ndaikatumo'ãi jacumpli la mandamiento. Ezequiel 36, 27 iclaroitei. Oñeme'ẽ ñande la Espíritu Santo jacumpli hag̃ua los estatutos, la ordenanza, o sea, la mandamiento-kuéra de Yahweh. Ha jahechami otra cosa, mba'e la ijetu'úta ñanendie. Héẽ, mba'éicha jarrecibíta la dones del Espíritu-kuéra. Ahí está. Sin el Espíritu Santo ni un poder sobrenatural nerekomo'ãi, ne rendysypa reítango eora algún hasýva ndokueramo'ãi. Emyakãky'opáta chupe ne rendýpe pero héẽ, mba'eve ndoikomo'ãi. Primera de Corintios 12, 1, 11 pe oĩ hína. Los dones kuéra. Ha pe sabiduría, discernimiento de espíritu, don de sanidad. Tremendo, o sea, heta ko la poder sobrenatural la por medio del Espíritu jarrecibi hína. La upéva, esa la upéva era imposible. Es necesario. Ha ndaikatumo'ãi japroduci fruto ahí. La fruto, fruto del Espíritu. Paz, amor, gozo, paciencia, mansedumbre, benignidad kuéra. Ha. Fe. De bárbaro. Pan oĩ Gálatas 5, 22, 23. Ha péva ko poder ñande pytyvõ ikatu hag̃uáicha japroduci fruto pe ñande rekovépe, pe jajapóvare, acción. Allá, o poder que se llama Espíritu Santo. El Espíritu Santo es un poder, nada que discutir. Ahora, ha péva ko poder ome'ẽ ñande pe capacidad jacumpli hag̃ua la mandamiento ha japroduci hag̃ua fruto, ha upéva pe fruto no contradeci la mandamiento. Péva hína etopáta Gálatas 5, 22, contra tales no hay ley he'i. No, no contradeci la mandamiento, ni, ni, ndaikatúi la mandamiento, la Torah ndaikatúi o, o la ley ndaikatúi ojuzga. La ndaikatúi ndejuzga, ndaikatúi otopa nde culpabilidad la nde reko fruto del Espíritu. Ne contradeci. Y bueno, 6:10 japyta hína ryke'ykuéra. Iñimportanteteíva la participación y las preguntas. Edición número 153. Edición número 153, por lo menos para allá. Pe jarekóta iti tiempo, ikatu ijeperukave algún comentario de Efesios 10. Ojekétama Efesios 6:10 nga'u, porque jaikétama Efesios 6:11-pe jaha. Eh, ha entonces peruka ikatu hag̃uáicha eh, chava ñamba'apo hese lo mitã ñaordenárã la ñane pregunta. Eh, ha porque a veces última hora-pe ko'ag̃aguáicha osẽ la pregunta ha vaikuépe jajehecha porque la versículo bíblico ñame'ẽrã. Che ndarrespondeséi sin versículo bíblico. Bueno. Ahí está. Ha péicha ñamog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo kotýi aragua jeýma, maymáva oñe'ẽ va'ekue penendie hína Roy Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel pegua. Péa ko pene programa héra hína. Ja'a hermano kuéra. Abrazo rompe espalda hakueteo ha jajotopáta vokoieténte. Hasta mañana. Bendiciones. Shalom.